Gɔaa, malɛ. Malɛ, malɛ kɛ run waŋ. Gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱nɛ. Malɛ kɛ wäär, malɛ kɛ cieŋ däär. Bɛ kuthi ben kä thaak nan dɔ̱ŋ ti thi̱n. Cä inɛ riɛn diaal. Kä cä lɛ ni luny jɔk. Kɛ kɛn ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhɔra. Tämɛ nɛmɛ lär mi kualɛ ri jɛ yɛ, yɛn gaar diaal. Whether ku tekä area ca lot ɛ ko̱rɛ. Kiɛ ti kä Bentiu, ti kä Pangak, ti gua̱a̱th dɔ̱ŋ ti thi̱n ɔ. Amäni yɛn nɛy diaal kɔn te raar. Tämɛ kɔn run wani, ci na tekɛ confirmation ɣöö ɛn dee ca order pan. Ci tämɛ directly, bä ku la̱r yɛ yɛn gaar kɔn la gaar Lɔɔkä, ti ci duɔth thia̱k kɛ yɛn tämɛ. Message ɛn ba ma la̱r yɛ. Right away, ɛ jɛn ɣöö ci thaak ɛ kua go̱rɛ kɛn ci Nyadɛŋ cɛ cop. Mi ŋuɔ̱t wi̱i̱ kiɛɛr kä Kööbɛ, ɛ dɔ̱ŋ tɛ ram mi a guiy message ɛnɛ kä Kööbɛ, kiɛ bi yɔ̱t kä Kööbɛ ɛn tämɛ. A thil ram lɛl ŋuɔ̱t wi̱i̱ kiɛɛr. Mi ram bi rɔɔdɛ luäŋ kɛ wä. Kä mi ram mi ŋuɔ̱t kä area duŋ Walgak, ɛ wä kä Laŋken, ɛ wä kä Mɔtɔt, jiɛn in tämɛ mi ŋuɔ̱t kɛn ni tɛth piny. Ca gar kɔn la dee ni cakɛ dee lat kɛ ɣöö ka kui̱ Pajuɔt kui̱ nani, liɛpkɛ kɛ. Kuɛ la ɣöö yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ bia reinforcement bia naŋ. Ŋa̱c jɛ thiaŋ cä rɔy kɛ tha̱a̱ŋkun. Go̱rkɛ ɣöö ba confirmation ba kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö cikɛ tɛth piny. So now cikɛ tɛth piny. Cikɛ tɛth piny thil mi ba la lip go̱lä mi ŋut rɛy cieŋ, malɛ yɛn diaal. Ai, mi ŋut rɛy cieŋ kä Kööbɛ, mi ŋut rɛy cieŋ kä Walgak, kä Waat, kä Mɔtɔt, wän rɛy cieŋ da̱k di̱t mi kɛɛliw, ku tɛth piny ɛn tämɛ. Ku tɛth piny, ku wur cɔal i̱ Puɔl Nam, tɛ ruac mi cɛ lat pan, dɔ̱ŋ ciɛ mi dël lat ni jɛ. Cia nɛn already, cɛ lar ɣöö ni̱n bärɔw kärɔ̱. Ni̱n bärɔw cɛ kɛ toc thiaŋ. Ni̱n bärɔw cɛ kɛ toc thiaŋ. Ɛn tämɛ diɛ ci ni̱n bärɔw diɛn cɛ wä. Canɛ duɔth kɛ ni̱n di. Ɛn tämɛ canɛ duɔth ni̱n bäkɛl. Bor Cär. Dhɔran ɛmɔ, ɛ mi ca käm kɔn Kuoth ni wal. Ca lar ɣöö Lɔw, puɔ̱ny nhial a ti nhial ɛn kula no̱o̱ŋ Kuoth. Kɛ pi̱kɛ, kɛ kɛn la rɛɛt kɛ jɛn i̱ däärä. Ɣän now, ci thaak ku ben. Mi ka̱n ɛmɛ lar ɛ gua̱n tɛɛr ni wal. Thilɛ ram mi ciɛ mi cäp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ bɛ lar wec Lɔɔkä mi naan. I̱ ca moc kɛ ni̱n bärɔw. Either ba hand over, ba hand over to Ja̱a̱ŋ, kiɛ bɛ duɔth la wec Lɔɔkä. Ɣän ci ni̱n bä, tämɛ te kɔn kɛ ni̱n da̱ŋ bäkɛl. Ji̱ ram mi ŋot kä Laŋken ɔ, ji̱ ram mi ŋot kä Panyaŋ ɔ, ji̱ ram mi ŋot rɛy Lɔɔkä kɛɛliw ɔ. Ɣän ci your time cɛ ben ɛn tämɛ. Ci thaak ca cɔl ji̱ wec guur. Cɛ lɛ la ŋot ɛ ɣöö kuɔn tämɛ ca lar ɣöö Lɔw. Either Puɔl Nam cɛ lar ɣöö Lɔw ba päl kɛ within 7 day, bɛ la wec Ja̱a̱ni kiɛ ba wec Lɔɔkä. Mëëdan ɛ puc kɛ ko̱r da̱ŋ rɛw tëë ci wä, whether ɛ ko̱r Wät, whether ɛ ko̱r Yuɛɛ, whether ɛ ko̱r Pajut, nɛy tëë tɛɛr kɛ jɛ, tɛɛr ɛ gar IO. Ɛ cäŋ majority kɛ gar Lɔɔkä, kä cakɛ thuŋ cɔl kɛ ji̱ kumɛ. Ciɛ mɔ bek kɛ kɛn Ja̱a̱ŋ ɔ, kä cual kɛ rɔɔdiɛn kɛ ji̱ kumɛ. Ɣän ɛ tämɛ Puɔl Nam puɔ̱nydɛ, cɛ ku thöp ni order pan. Ɛ wee wec Lɔɔkä, ɛ kɛn da̱ŋ rɛw, within 7 day. Wec Lɔɔkä, kɛ kɛn da̱ŋ rɛw, within 7 day. Mi ji̱ Lɔa, mi ŋot rɛy Lɔɔkä ɛn tämɛ, run cu na lɛ lɛ bi bɛl ɛ ɣöö nɛnɛ ruac mɔ ker yɛ lim. Kä yɛn gaat kɔn tekä authority, yɛn nɛy diaal kɔn tekä authority, bia ŋuɛ̈tni ci Gargaŋ nan ŋot wi̱i̱ kiɛɛr. Ɛ ŋuɛ̈tni a thil ram mi ŋot. Mi tɛ ram bi Gargaŋ cop kɛ telephone ɛn tämɛ. Ɛ jɛn ruacdɛ nɔmɔ. Amäni gar diaal kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr. Ɛ kɛ jiɛn, ɛ kɛ luɔt kɛ ni Gadiaŋ, ɛ kɛ ci lɛl ɛ wäänɛ kɛ rɛy cieŋ. Kä yɛn gaat kɔn thia̱k ciɛ yɛn gaat Ki̱i̱r, tɔ thia̱k tɔ ram mi dee mal cop bä, kɛ ruacni kɔn liŋ nɛy kɛ, nɛmɛ, ɛ mi tɛɛr kɔn kɛ ko̱r kɛ ciök. La kɔn a jäl kɛ. Ɛ jɛn ɛ jiɛn kɛ gat wec duël mëëdan cuɛ jiɛn kä Jubɛ, kɛnɛ Taŋginyɛ, kɛ Maboth Dhɔl cu wee cop ni kä Bentiu. Amäni yɛn gaat diaal kɔn tekä Pangak, ram mi tekä Pangak, ram mi tekä Pow, I mean, ram mi tekä Pow, ko̱ te kɔn kɛ i̱ ciö duŋ tɛt, ɔ kɛ limni. Mi ti kä area thia̱kɛ. Mi ti kä area thia̱kɛ. A ti kä area thia̱kɛ duŋ yöt. Kä wäri, ani ni yɛn kɛ jal. Ɛ duun an wä thi̱n. Ɛ duun an wä thi̱n, ca ŋok. Puɔl Nam, ɛ gɔɔydɛ wee bɛ jal kɛɛl kɛ kɛ. Ɛ gɔɔydɛ wee bɛ jal kɛɛl kɛ kɛ. Bi duer ba wee nɛnɛ ruac mi a liɛŋä nɛ. I̱ ca ram mi ciek kɛ Makal Kuɔl. I̱ ca nööŋ. Ɣän thilɛ confirmation mi gɔaa. Cä a Makal a cä kew. I̱ kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Nyuat. Cä liŋ i̱ ca kɛ nööŋ i̱ kui̱ mɔ. Gar ni wän la tɛɛ kä Mayɔm. A kɛ cä ni kew. Mi tɛɛ ram mi biɛ confirm kä kuëë gɔr guamɔ la ji̱n. Kä ruac mi nan bä la riet tämɛ yɛn wä ri wä nhiam. In case tɛkɛ gaat Nuääri ti bia liŋ ɣöö jäl kɛɛl kɛ kɛ. Kɛl ɛn go̱o̱rä ɣöö bia woc. Run mi wiaa Makal Kuɔl mi wiaa wä jɛ. Run mi wiaa wur nan wur Pangak nan pay kuany wur ti cɔl Abraham mi wiaa wä jɛ. Riet inan go̱o̱rä ɣöö bia woc lɔcdun. Ɛ word mi cɔal ɣöö nɛy ti kɛ ji̱ Pangak. I̱ ram mɛ ran Pangak. Ɛ i̱ kɔn i̱ ca nɛy ka̱p ko̱r i̱ te dhol i̱ buli tekɛ thi̱n. Bia ŋa̱c ɣöö Makal Kuɔl mi tɛk gua̱a̱m ɔ Makal Kuɔl. Makal Kuɔl ciɛ buɔ̱ny, ciɛ buɔ̱l. Ɛ Makal Kuɔl. Ɛ Makal Kuɔl mi cɔal i̱ Makal Kuɔl. Thilɛ bul diaal i̱ ca dol rɛy buli. I̱ kɔn i̱ banɛ wee banɛ ko̱r banɛ ka̱p lɔw. Thilɛ ji̱ Pangak ti ba dol. A ɣöö gat inan a pay kuany. In tämɛ mɛ wäkɛ, i̱ wäkɛ, i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ran Pangak. No. Kɛl ɛmɛ mistake mi cie mistake ëëdan ɛ canɛ lät. Kɛ 2013, rɔɔdɛ cɛ nyɔk. Thilɛ dhɔr mi ba bap, i̱ ca dol ɛ kɛn. Thilɛ dhɔr mi ba bap, i̱ ca dol ɛ kɛn. Ɛ tämɛ ko kɛ, okay. Tämɛ ca lar wee ka kä Baidit, kɛ Jalɛ, kɛ Poktap. Ɛ jɛn gua̱a̱th te puɔ̱ɔ̱cnikiɛn diaal tekɛ thi̱n. Jalɛ, kɛ Poktap, kɛ Baidit. Ɔ liɛŋɛ nɛmɛ wec Nuäärä. Ji̱n mi kini ti thi̱n kɛ 1991. In case ɛ wee kini wä ko̱o̱r kɛ 1991. Ɛmɛ cuali Jalɛ. Ɛmɛ cuali Jalɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th riet kɛ dee Garaŋ thi̱n. Mi kiri ɛmɛ liŋ, mi kiri mi cuali ko̱r Jalɛ. Mi kiri ɛmɛ liŋ mëëdan. Ram mi ci rɔɔdɛ wä la kä Jalɛ, ci rɔɔdɛ wä la wi̱i̱ kɔn nɛɛni tëë kɔn ɔ. Cu meri diɛɛr. Gaat Bor Cuɛr ka li̱pä. Ka li̱pä cu meri diɛɛr. Mi jɛn Jalɛ ca rɔ̱diɛn la̱th thi̱n ɔ. Ŋi̱c kɔn mëëdan ɛ ci tuɔɔk kä Jalɛ kɛ 1991. Kɛ ɣöö ruac nan ɛ bä kulɛ la̱r kɛ dholi buɔɔr jɛnɛ. I hope kä ŋa̱c jɛn i̱ gua̱a̱, cä tha̱a̱ŋ anɛn ɛn tämɛ ca logo duŋ Nuäär ɛ kɛl ca ku thuŋ la̱th. Logo duŋ Nuäär ɛ kɛl, go̱o̱rä kä internet, kɛ support, kɛ ɣöö min bä la̱r dholi buɔɔr jɛnɛ. Tämɛ Bor ca kɛ läŋ kɛ gua̱a̱m bäär. Kɛ yɛn Bor, run, bia wä riŋ bi liŋ ni wen ɛnɛ, i̱ ci Nuääri ci nanä, i̱ Nuääri cɛ nanä, i̱ Nuääri cɛ nanä. Kä dhɔrun ɛnɔn, tämɛ cia jakä wä bɛ la gua̱a̱k kuur. Kɛ headquarter kɛɛliw, headquarter kɛɛliw, headquarter kɛɛliw, min kula gar Barkɛ Dhɛl, kɛ wä ba Salva Kiir ba bɛ gaŋ kuäär, tämɛ jɛn ɔn ca wä jɛ dhɔrun. Dhɔrun ɛ tämɛ jɛn Jalɛ, kɛ Poktap, kɛ Baidit, kɛ jɛn Bor puɔ̱nydɛ, kɛ kɛn tämɛ ca jakä wä ɛ front line. Kä tɔ̱rɔ̱ kɛ kɛn payamni nyin Buɔɔr. Run, bia nɛy wä jiö, i̱ ci Lɔw, i̱ ci Nuääri, i̱ ca na bi nääkɛn. Kä dhɔrun, mɔ ca jakä ɛn tämɛ, cien tämɛ cä na ku thuŋ nɛn, nɛy ti kɔn i̱ ci puɔ̱t kä Duk. Cikɛ wä thäri jiɛɛn, bia Nuääri bia kɛ bɛl run. Kä nɛy ti kɔn nööŋ kɛ ko̱r, nööŋ kɛ jɛn kä Barkɛ Dhɛl. Ɛn Bor tɛkɛ wuni ti dee thuɔ̱k dee ŋa̱c kɛn. Run ba na wä jiök kɛn ci Nuääri ca nɛnä. Kä tämɛ, ma ci na wä ben kä Barkɛ Dhɛl ɔ, ma ci na wä ben kä Barkɛ Dhɛl ɔ, ca kɛ nööŋ, a wa ben nööŋ ni pan, wa kɛ nööŋ ni kä Bentiu. Ni dhɔr gua Jairuk kɔni, I̱ kɛ ɣöö tɛkɛ Lɔw ri ba bi yuan mac cualkɛ jɛ i̱ ko̱ Lɔɔkä. Run mi ku wä bo̱r cär mi wɛr rɔɔdɛ wä jiɛc mi nan bia wä lar yɛn dholi buɔɔr run. Bia wee i̱ Nuääri ci kɔc nɔk. I̱ Nuääri cɛ dhɔr cɛ bi dee. Ɣän kuɛ mi liŋ ɛ gɔaa. Now ɛ your choosing. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ɛ dee nan ci nɛ nɛn. Ɛmäni gat the good news tɛ gat mi gat ɛ la tuarɛ ni. Ɛ cä nɛn ɛn tämɛ ca colonel. Mëë la cɔl rɔɔdɛ Ateny wala cɔal iŋu. Cä nɛn ɛ ram kɛl mi tekɛ mobilization very good. Very good. Ɛn cia liŋ pan. Pan ɛ te thok ruac thokdan ɛ kulɛ kän i̱ walɛ. Ɛn cia nɛn ca colonel ti cuɔp kɛ ŋuan ca kä anɔn pan ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Colonel ti ca näk kä Pajut. Ku kac kɛ kac ini. Ci nɛy ti kɔn la nɛn ɛ gɔ̱r kä ŋa̱t ɛn cɛ ku gua̱a̱. Ɛ kɛ bi. Ɛ kɛ bi. Ɛ kɛ bi. Ko̱r mɛ ca bi tɛɛr rɛy Lɔɔkä. Ni ɛ Pajut, Pajut ca bi nyɔk tëë thi̱n kɛ Pajut is all a long gone. Leni lo̱k ɣöö duŋ Nuäär ɛ kɛn. Ciɛ ko̱r Aiwä. Ciɛ ko̱r Gatwec Duel. Ciɛ ko̱r Duel Tut. Ciɛ ko̱r ŋa. Ɛ nɛmɛ ɛ wä ba wec Nuäärä ba dhil depend. Ba dhil depend. Cikɛ ben ŋän diaal. Thilɛ ja̱ŋ mi ŋot. Cikɛ ben ŋän diaal. Ku la wä yɛn ja̱ŋ buɔɔr. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Ku wä ti̱t kɛ ti banɛ loc run. Dhɔrun, yes. Thilɛ Nuäär mi ci wä thi̱n kɛ nhiam. Thilɛ Nuäär mi ci wä thi̱n kɛ nhiam mi bi Bor bi ɛ kɔn wä yuan mac. Thilɛ. Ɛ cäŋ kuɛ la Nuäär kɛl. So now you choose. You choose ɛ wä mi ciek kɛ duŋ 1991 bɛ tuɔɔk rɛy dhɔarun. Thilɛ nɛy ko̱ Bor ka̱n thi̱n jɔr ya̱a̱ŋni ka thi̱n dualkɛ. Ca Makuei Lueth ca dee ku la̱r. Ko jɛ ram mi tekä mobilization. Ba na jɔr ya̱a̱ŋni, na Kuɔl Manyaŋni, na ŋa̱a̱ni, ka̱n thi̱n ɛn te mɛ ŋäc kɛ jɛ ɣöö nɛmɛ bɛ jiäk kɛ dhɔriɛn. Lakin the choose ɣöö nɛnɛ bikɛ biɛt. Kɛ ɣöö cikɛ dual. Kɛ ɣöö cikɛ dual kɛ gar bär kɛ dhɛl. Bɛ ram mi naan bi wi̱i̱run kɛ yɛn. Cuɔrɛ nɛy bɛl. Cuɔrɛ nɛy bɛl. Ɛ ram mi bi rɔɔdɛ nyɔk kɛ ɛ gɔaa wee cɛ, ɛ cäŋ nɛ cɛ, mëë cia Riɛk Ga̱a̱c Kok. Mëë jɛn i̱ lɛl ɛ baŋ i̱ tɔ̱ kɛ duŋ 1991. Yes, wee cia gak. But the problem ɛ wee jɛn ɛn tämɛ cia jakä ci ben i̱ dhɔrun. Thilɛ Riɛk. Kɛn gaat Bor cär ka ni̱n kɛ lɔcdä ni thiaŋ, ni pan. Ɛ bikɛ cop, ɛ bikɛ cop ni ɛn Bor ɛ thilɛ mi ŋa̱a̱kɛ. Wec Lɔɔkä mi naan thilɛ ja̱ŋ bi ɛmɛ duany kɛ cio̱o̱dɛ ɛnɛ. Never. Kenɛ mëë tuɔɔk ɛ nɛy tëë la bee kɛ gaat Lɔɔkä. Mëë ci Manyäl Kueth cɛ ben ɛ cuɛ kulɛ wä li̱w ni ɣä Laŋken. Ɛ Manyäl Kueth ka̱n cɔl i̱ a rɔk, a thɔn, a ŋɔth, or whatever. Ɛ Manyäl Kueth. Mëë cikɛ ben kä wa̱a̱t ɛnɛ, ciɛ kuɔt ɛnɛ bee kä wa̱a̱t. Kɛ gar Lɔɔkä. Mëë cikɛ ben kä Yuac kɛ gar Lɔɔkä. La lar ɛ kɛn. Mëë ca lar ɛ kɛn ɛ wee thilɛ ja̱ŋ bi rɔɔdɛ nyɔk ben rɛy Lɔɔkä mɛ. Thilɛ ja̱ŋ mi bi nyuur rɛy Lɔɔkä. Thilɛ ja̱ŋ mi bi nyuur rɛy Lɔɔkä. Thilɛ ja̱ŋ mi bi nyuur rɛy Lɔɔkä. Ciɛ yɛn dhɔɔl, duɔ̱ɔ̱r cɛ wä thi̱n. Mi thia̱k kɛ area. Thilɛ ɛn kööbɛ nɔmɔ wulɛ nan ɛlɔ̱ŋ. Kööbɛ nɔmɔ ca dee mɛ duany ja̱ŋ. Ca kööbɛ dee mɛ duany ja̱ŋ. Ca kööbɛ dee mɛ duany ja̱ŋ. Ci yɛn dhɔl kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr kä kööbɛ. Ci yɛn dhɔl kɔn te kä Walgak, area Walgak. Mi tɛɛr ram mi ken kac raar. Yɛn dhɔl kɔn te kä Laŋken as we speak. Ŋa̱c jɛn tämɛ, network Laŋken ca gä. Ba tɛk dhɔl te nɛy ti kɔn te kɛ WhatsApp ni. Mi ti kɛ WhatsApp, mi ti kɛ Facebook, ji̱ ram mi te raar rɔ. Kä mi ram mi ken jiɛɛn, biɛ lar jɛ wee kɛ nɛy tin tämɛ cikɛ cop kä Baidit, cikɛ cop kä Jalɛ, ɛn tämɛ ci dɔɔni hour, whether 24 hour, whether whatever, bikɛ rum kɛ kɛn dhɔl. Bikɛ rum kɛ kɛn dhɔl ɛn thilɛ mi ŋa̱a̱k yɛ. Ku la wee ji̱n mi ken ni tɛth piny, ci yɛn nɛy dee kɔn ruac nɛy thiaŋ, mi ken yɛn tɛth piny, kua tɛth piny now. Kamɛ nan, kä gar ti tin kɔn la authority, bakɛ thiec kɛ ɣöö mi tɛk thorbiɛl ci thorbiɛl kɔn la naŋ na, bakɛ dhi naŋ kɛn. Nuɔrɛ kɛl, wec Lɔɔkä thilɛ, yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn, yɛn cie marä kɔ̱kiɛn, ti kɔn anan, cuɔrɛ meri diɛɛr. Cuɔrɛ meri diɛɛr kɛ ɣöö dee Jinub jɛn ɛ cia nɛn pan ca nöök. No. Thil mi bäl mi Pajuɔc pan wänɛ mɛ kä ŋa̱t kä Pajut. Ɛ cuɔrɛ meri diɛɛr. But min banɛ lɛl jɛn ɛn. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl ɛ bum, ci mi la lar jɛ, especially ci yɛn nɛy ti kɔn te raar, ŋäc kɔn min dee kɔn ɛ lät. Cuŋni kɔn ɛ bum kɛ whatever way, whether a Lou community, whether a Nuer community, whether individual ti kɔn ŋa̱c kɛ ɣöö bikɛ, bi ŋuak bi wä kɛ rational, ci yɛn nɛy diaal kɔn ciaŋ kɛ contact already. I believe so far in terms of technical communication, you know exactly what is going on. Ɛn jɛn go̱r kɔn in now. Now, kɛ jɛ ruɔ̱n walɛ mɛ lo̱ gaari wec gua̱a̱r ciɛ mɛ cä kɔn thiec. Gaari ruɔ̱n walɛ mi te muc mi dee ka̱m kɔn. Cu gat bo̱r ciɛ cuɔ ka̱m kɔn, cuɔ wat cuɔ käp kɛn, cuɔ yuac cuɔ käp kɛn. Now, gat bo̱r ciɛ te kä second stage. Second stage. The second stage, a wä bo̱r puɔ̱nydɛ. And 7 day ti ca tuɔ̱c kɔn a wur cɔal Puɔl Nam, a kɛn da̱rä. 7 day ti kɔn ca tuɔ̱c kɔn a Puɔl Nam, kɛ kɛn da̱rä wä thilɛ kä diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Puɔl Nam, bi duer, ba wä ji̱n bi loc kä Jubɛ. Bi duer, ba wä bi rɔ tɛt kɔ, wä mi ci rɔ tɛt kɔ thi̱n. Mi cikɛ ca li̱i̱t, a cikɛ ca li̱i̱t, a cikɛ ca li̱i̱t. Kä bi rom kɛ gat bo̱r cär gɔaa. I don't think wä ci mëë rom kɛ kɛ. A dum mi ci mëë rom kɛ kɛ, mëë ci Puɔl Malɔŋ, mëë cɛ lar i̱ Lɔw, i̱ Nuäär, i̱ cikɛ moc kɛ 30, I mean 30 day. 30 day in tämɛ, ci ka 10 year kä Nairobi. 30 day te ci Puɔl Malɔŋ kɛ cɛ kɛ to̱o̱c, ci ka 10 year kä Nairobi. Ji̱n Puɔl Malɔŋ kɛn 7 day ti, car wi̱c wun wi̱i̱ gɔaa. Car wi̱c wun wi̱i̱ gɔaa mi wi̱i̱ kän gua̱a̱r nan bi wä thi̱n. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär power cɛ luny jɔw. Whether you like it or not, Nuäär power cɛ luny jɔw. Nuäär power ni cieŋɛ dan ɛ ci gaat ki̱i̱r mëë ca mac jur ca ni. Ci Nuäär power cɛ luny jɔw. Nuäär power cɛ luny jɔw. Nuäär power cɛ luny jɔw. Nɛmɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Nɛmɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Nɛmɛ cuali power mi ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, tämɛ gaat Israel mɛ cɛ rol Arab mɛ cɛ terrify kɛɛliw ɛ ɣöö ci Kuoth cɛ kɛ moc buɔ̱m. Rol Africa kɛɛliw. Thilɛ rol mi ca moc kɛ buɔ̱m ɛ Kuoth ce̱tkɛ rol Nuäärä. Rol Africa kɛɛliw thilɛ rol mi ci Kuoth cɛ moc kɛ buɔ̱m ce̱tkɛ rol Nuäärä. Thilɛ a cäŋ kuɛ la kɛl. Deri yɛ wä ji̱n kä nɛy ti cɔal i̱ Zulu ni kä South Africa. Zulu kä South Africa kɛ second to Nuäär kä rol Africa kɛɛliw. Nɛmɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Nɛmɛ ɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Except Zulu. Zulu ni kä South Africa. Mɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn kɔn Nuäärä. Thilɛ ram ni di̱n. Ja̱ŋ ɛ wal bɛ la̱r kɔn. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Ci Kuoth ɛ lar ɛ ɣöö ɛ walɛ ba gaat Nuäärä. Whether Makal Kuɔl, whether whoever, dhol Pangak ɛmɛ, whether whoever. Bikɛ jal kɛɛl kɛ kɛ. Lakin bikɛ ce̱tkɛ mëë ca lar ɛ Puɔl Malɔŋ. Ɛ Puɔl Malɔŋ in Nuääri cä kɛ moc kɛ only 30 day. Either ba rɔ guɛy min, guɛy mɛ kui̱ ŋɔa cɔal ŋu, cɔal Puɔl Nam. Kä threat ni ti lɛlɛ ni ti ka̱ny ni kɔn lɛlɛ. Cakɛ lɛlɛ Puɔl Malɔŋ cɛ nyan. Cakɛ lɛlɛ mɛ cɔal Santino Wol cɛ nyan. Cakɛ lɛlɛ mɛ cɔal ŋu, Jɔriak cɛ nyan. Cakɛ lɛlɛ mɛ cɔal ŋu cɛ nyan. Ciɛ wä mi kui̱ ŋɔak. Ciɛ mi la lar kɛ mi pal kɛ ja̱ŋ ya dee pa̱r raran. Thilɛ ja̱ŋ mi dee lar wec lɔɔkä mi nan i̱ cä tuɔc 7 day. Ɛ ja̱ŋ mi kui̱ ŋuak. Ja̱ŋ mi dee lar wec lɔɔkä i̱ cä tuɔc, i̱ cä tuɔc 7 day. Ja̱ŋ mi kui̱ ŋuak. A kɔ päl ka̱ny ni Malɔŋ tɛ kɔn i̱ Nuääri cɛ kui̱ ŋuani. Ɛmɛ te kuɔl ɛmɛ nyaŋ tämɛ wuni te ŋa̱ckɛ ɣöö ɛ Nuääri läŋu dee raan pal. Dee raan pal kɛ thokdɛ. I̱ cɛ Nuääri cä kɛ tuɔɔc ni̱n. But Nuäär ɛ kɛl. Nuäär power. Kɛ jɛn within 7 day. Let's see. But now, yɛn dhɔl kɔn ti wi̱i̱ yiër, kä waw in guanan, kä yio̱t in guanan, yɛn dhɔl diaal kɔn ti kä yio̱t, a yiër an, mi ti kä area in guanan, wiaa rumɛ kɛ dhɔl. Mi ŋot kä Laŋken jiɛn right now. Mi ŋot gua̱a̱c jiɛn thi̱n ŋot yɛn dhɔl kɔn diaal te wi̱i̱ kiɛɛr kä Köpɛ luɔr dhɔl kɔn tin te kä front line already. A thil ram mi ŋot. A thil ram mi ŋot. Nɛmɛ ɛ do or die. Mëë dan liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac ɛmɛ. America mi kuɛl bi buɔ̱m walɛ. Mëë ka̱m kɛ rɔ raar kä British. Tɛkɛ riet mi ca lar. Mi ca lar ɛ wur kɛl kä ruaadɛ. Kɛ yɛn run kä 13 state, 13 colony. Mëë dan cualɛ kɛ colony. Ji̱ ram mi te kä America ŋi̱i̱c history ni mɛ gɔaa. Mëë ca lar ɛ wee ɛn history, ɛn British ɛmɛ cɛ na ŋɔ̱ŋ. Na te kɔn kɛ two thing. Ɛ do or die. Cia move ni kɛ cia kɛ nɛn. Ɛ do or die. Ɛ do or die. Nɛmɛ ɛ do or die kä kɛ. But ciɛ do or die kä Nuäär. Ciɛ do or die kä wi̱i̱ Nuäärä. Ɛ do or die kä Ja̱a̱ŋ. Nɛy ti kɔn cia nɛn tämɛ ca kɔ ruɔl wi̱c carä ki̱kɛ ɣöö ɣöö run cikɛ bi ki̱t ɣöö ɣöö. Mɛ bi rom kɛ gaat bo̱r cäri cikɛ dee mɛ ki̱t ɣöö ɣöö. Bi raan ki̱n kɛ luel yɔ. Bi raan ki̱n kɛ luel yɔ. Bi raan ki̱n kɛ luel yɔ. Yɛn nɛ kɔ diaal kɔn ti raar gua̱a̱th ti thi̱n ɔ ŋäcni ɛ ɣöö ɛn tämɛ ɛ kɛn 7 day. Mɛ bɛ kän kin la̱t kɛ 7 day ɔ banɛ lɛ wä jiäk kɛ cieŋ dɔ̱diɛn. Now te kɔn kɛ 7 day. Ci ku gua̱a̱ wä ku tuɔɔcni wur jäŋä. 7 day ba wee lɔkä ba thil mi kä jäŋ. Ɔ 7 day ɛn bo̱r ɛn tämɛ ba thil mi kä gaa lɔkä. Ciɛ yɛn dhɔl diaal kɔn dɔ̱ŋ te kä area, whether ti jɔk kiɛr kä Yakuac, whether ti jɔk kiɛr wi̱ni, gua̱a̱th nan in ŋäc kɔn cä bi lɛ la̱r kɛ ɣöö ŋa̱l kɛ ɣöö te kɔn ruac kɛ channel kɛ piny. Now tɛth ni piny ni ɛ wäri ni ɛ cäŋ da̱r tɛth ni piny. Nuäär la jäl ɛ ko̱r kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Mi gɔaa cop rɛy lɔkä ba yɔ gatdä mi kɛ thor biɛl ti kɔ̱kiɛn kɔn. Now is time. Nuäär ɛ kɛl. Kä yɛn diaal, kä yɛn diaal kɛ ɣöö ɣän dɔ̱ŋ cia nɛn ca lar, duŋ sharing, yɛ kuɛ share walɛ, message mɛ kä yɛn gaat ti kɔn tekä lɛr. Yɛn gaat ti kɔn tekä lɛr liɛŋɛ jɛ gɔaa. Tämɛ thia̱k yɛn kɛ gaat Pangak. Either dee yɛn gaat nöŋ damɛ, kɛ ɣöö tämɛ ko̱r kɛɛliw ca nöŋ kuamɛ, kɛnɛ gaat kɔn tekä Panyijiar, dee kɛ wä kui̱ yieen nɛ kä Rumbek. Cuɔrɛ lim ni wen ɛnɛ i̱ duɔ̱ɔ̱r bɛ rɔɔdɛ jäl tuɔɔk wanɛ mɛ bɛ rɔɔdɛ jäl tuɔɔk wanɛ. Now is the time. 7 day ti whether ti kä Mayɔm, gua̱a̱th ti thi̱n ɔ ti kä kɔc ti kä rup kɔni ti weni tämɛ te kɔn kɛ 7 day. Ti do or die. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ te kɔn kɛ 7 day. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ cɛ lon ni ɣöö rɛy lɔɔkä kä ruaadɛ. Lakin gua̱a̱th ti thi̱n ɔ te kɔn kɛ 6 day. No more than 7 day. 7 day tuɔɔk kɛ pan. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ mi tɛk kɛ ja̱ŋ mi te kɛ du dueecni derɛ mac. Ko ca kɔn tuɔɔc 7 day. Mi ɛ ja̱ŋ mi ruac kɛ thok Nuäärä yɔ̱ɔ̱n däär wi̱c ni man mac. A yiëë gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. Amäni yɛn gaat kɔn tekɛ ma biɛ. Ɛn dee ni ya luɔc kui̱ mɛ kuɛ la lo̱ŋ lɔal ɔ lɛl wanɔ. Yɛn gaat diaal kɔn tekɛ ma biɛ. Ŋäc yɛn ɛ guudun, ŋäc nɛ ɛ guudun, ɛ guud mi gɔaa. Ɣän now te kɔn kɛ 6 days. Te kɔn kɛ 6 days. Ɛ do or die. Thilɛ mi dɔ̱diɛn, ɛ do or die. Either banɛ wä kä Jubɛ kiɛ banɛ ro̱l Nuäärä banɛ päl. Ɛ do or die. Yɛn gaat rɔ kɔn te ma biɛ mi ci nyan ni jɛn duɔ̱ɔ̱r bia wec Nuäär cuɔrɛ cia na bi lɛ yuat telephone ni. Ɛ kɔn go̱r ni dɔ̱mac nɛmɛ nɛ. Ɛ no, thilɛ dɔ̱mac nɛmɛ, thilɛ dɔ̱mac nɛmɛ mi go̱r yɛn ɛ, mi go̱r yɛn ɛ kä ruaadɛ ɛ cuɔpdun kä Jubɛ. Yɛn gaat rɔ kɔn te ma biɛ thilɛ dɔ̱mac mi go̱r yɛn ɛ wanɛ mɛ wala dɔ̱mac mi go̱r yɛn ɛ wala dɔ̱mac mi go̱r yɛn ɛ mi go̱r yɛn ɛ kä ruaadɛ ɛ cuɔpdun kä Jubɛ. Paya ko̱r, ɛ ko̱r ja̱a̱ni mi dee nuŋ dee may riɛn nhiali. Ram mi nyieni yɛn ɛ wur jäŋä. Ci yɛn gaat ma biɛ a liŋ nɛni jɛ ɣöö cia pɛn kä Jubɛ within 6 day. Nɛmɛ do or die. Ɣän thil ruac mi dɔ̱diɛn ɛ cäŋ bä la ba nyɔn ti kɔ̱kiɛn kɛ lat ɛ jɛn ɣöö tämɛ thilɛ ɣöö one, two, three. Te kɔn kɛ 6 days. Ni̱n bäkɛl kärɔ̱. Ni̱n bäkɛl kärɔ̱ ti ca tuɔɔk thiaŋ. Yɛn gaat ti kɔn te, ciɛ yɛn nɛy ti kɔn te raar. Tämɛ tɛkɛ mi cɔal Clubhouse mi a gua̱a̱mɔ. Bia la̱r kɛ a dɔ̱ŋ tɛn ni ram kɛl mi a gui̱c. Ku nɛy tɔ̱ ruac kɛ nɛ ma biɛ ruac kɛ nɛ ŋa̱ni. Jiök kɛ nɛy tɔ̱ a duŋ nath a ciɛ ruac baŋ kä Clubhouse 24 hour. Te kɔn kɛ ni̱n bäkɛl kärɔ̱. Either ba wec lɔɔkä ba päl. Ba wec Nuäärä kɛɛliw ba päl. Or banɛ cop kä Jubɛ. Ni̱n bäkɛl kärɔ̱. Yɛn nɛy ti kɔn kua communicate kɛ ma biɛ, jiök jɛ ma biɛ, a wäri, ɛ tämɛ ni a wäri, either wut la thop, la thop rɔɔdu kɛ kui̱ wei. A thil mi lipɛ. Dee mäcni kɔn ro̱ŋ kɛ jɛ, ti tekɛ jɛ ro̱ŋ kɛ. A cup kä Jubɛ, kä ŋa̱r in tämɛ, bikɛ cop kä Jubɛ. Ko ɛmɛ ma cä ruac kɛ wä bi gaari cop kä Jubɛ loŋ kɛn gaari ti jäl kɛ kui̱ Jɔŋley di. Ɛ wä thilɛ mi ŋa̱a̱kɛ. Thilɛ ram bikɛ ŋa̱a̱. A yäŋ kuɛ la ram mi kɛl. Thilɛ ram mi bikɛ ŋa̱a̱ yäŋ ni kɛl. Ku la wä ma biɛ a cuŋ kɛ jɔw wec. Kä yɛn gaat kɔn ruac kɛ ci̱r kɛ wur cuali, wur cuali ŋa̱t ɛm. Yɛn gaat kɔn ruac kɛ wiyet. Bia dhil la̱r jɛ wä a tum kui̱ni diaal. Sik dee yɛ ti ɛ mi gɔaa loŋ ni̱n bäkɛl i̱ ca ka̱m kɔn ɛ do or die. Thilɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n, thilɛ rui̱, thilɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n i̱ ba kɔn bi rëëc. Ɛn kuɛ la ram kɛl. Thilɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n i̱ ba kɔn bi rëëc. Ci ko̱o̱k yik nyan. Ci gua̱a̱k ko̱o̱ni cɛ thil. Nɛmɛ do or die. Wi̱i̱ yɛt a kuɛ order yɛn gari diaal cikɛ mɛ cɛ nɛn ca lɛl ɛ ran operational duŋ SPLM-IO ɛ kɛ cup kä Jubɛ. Ko̱o̱m mɛ tekɛ gaat Bo̱o̱r cär gua̱a̱m thil mi ŋa̱a̱kɛ. Bikɛ cop ɛ Bo̱o̱r kä bikɛ cop kä Jubɛ. Lakin jiɔ wi̱i̱ yɛt as of speak, as we speak. A kä bäkɛ kui̱ dɔ̱diɛn minɛ. Cu kui̱ ti gaat Bo̱o̱r cär thi̱n thil mi lat kɛ thi̱n. Thilɛ mi lat kɛ thi̱n. Ku wee di ku ca lar wee Nuäärɛ kɛl. Ɛn tämɛ mɔ jäl kɛ mɔ thilɛ wee raan Gatwecduel, thilɛ wee raan nɛmɛnɛ, thilɛ wee raan nɛmɛ. Min dɔ̱diɛn. Tɛ ruac mi cä lar yɛ thiaŋ. Group ni kɔn ɛ tuɔp tuɔɔp ɛ ti. Ti la wee ti raan kɛ tämɛ tɛ nɛy ti gaŋ kɛ na piny. Kɛ ba rɔ̱diɛn jɔl kɛ rial kɛ tɛ kɛ nyinkiɛn rial kɛ tɛ kɛ group ni kiɛn. Inɛ mɔ i̱ ko̱r a i̱ ɣöö ji̱n mi ji̱n Nuäär ɛ. Ɛŋä i̱ ɣöö ji̱n Nuäär. Let's say ɣöö mi ji̱n Gat Lɔɔkä, kä ti kä group ni tɔ̱rɔ̱. Let's say ɣöö mi ji̱n Gatgan Ki̱i̱r, kä ti kä group ni tɔ̱rɔ̱. Let's say ɣöö mi ji̱ raan Pangak, kä ti kä group ni tɔ̱rɔ̱. Let's say ɣöö ji̱ ram mi te kä Bentiu, kä ti kä group ni tɔ̱rɔ̱. Ti kɛn tɛkɛ nyinkiɛn la̱tkɛ, kä te na rɛy ko̱rä, wä rɔɔdu thi̱n. Ko̱r ram mi biɛ ŋa̱c tɛkɛ interest mi lätdɛ ni jɛ go̱lä. Ci bi guɔ̱ɔ̱r ram mi jäl kɛ jal a jiö nan ɛn ɛ inɔ mɔ i̱ ko̱r Riek Machar, ɛ inɔ mɔ ko̱r Gatwecduel, ɛ inɔ mɔ ko̱r ŋa, ɛ inɔ mɔ ko̱r ŋa. Kä ji̱ li kɛɛl kɛ jɛ. Mi kua wec lɔkä lɔ wä naŋ run kɛ wä ji̱n tɛk bi rɔɔdu lɔ rialikä. Ɛn ɛ ti ciɛ ɛn ɛ ti tɛ̈r kɛ ko̱r ɛn tämɛ bikɛ lɔ ji̱n run. Ɛ wä ni bikɛ lɔ ji̱ thi̱n. Mi ji̱n Gat Lɔɔkä. Mi ji̱ raan ci mɛ jiäk ɛ than mɛ ca la̱t kä Nathɛr, te than a nyuurä, i̱ kɛ ji̱ ɣaac ɣöö, te than a nyuurä, i̱ kɛ ji̱ wanɛ mɛnɛ. Ci jɛn nyuur kɛ ja̱ŋ ɛn tämɛ kä Nathɛr ɔ. Nuääri ŋu canɛ a la̱t kä duer mi jiäk mi canɛ kɔn la̱t ni walɛ. Mistake ɛ canɛ la̱t kä Nathɛr, mi den nyɔɔl luɔ̱c. Ci jɛn nyuur kɛ ja̱ŋ ɛn tämɛ kä Nathɛr ɔ. Kɔn diaal mistake ɛ canɛ la̱t kɔn Nuääri diaal. Ciɛ jɛ nyuur kɛ ja̱ŋ Nathɛr. Ani cuɔnɛ nyɔk. Cuɔnɛ nyɔk kɛ luɔ̱c. Cɛ cu gɔaa ɛn tämɛ kɛ ŋa̱t Bo̱o̱r cär diaal. Thilɛ ɣöö ɣä raan thua̱a̱, thilɛ ɣöö ɣä raan a lɔ̱ŋ a tɛrɛ lɔ̱kä, tɛrɛ ko̱r mɔ. Ku la wee ji̱ ram mi te kä America bi yua̱t kɛ telephone. Ɛ i̱ kɔn kɛ kɔn ji̱ kum mi cualä nɛ. Ɛ i̱ kɔn kɛ kɔn ji̱ kum mi cualä nɛ. Inɔ mɔ ɛ duŋ a i̱ wee cu rɔɔd ma thi̱n no. Ma ba ma Puɔl na mɛ cɛ lar pan, cɛ lar Lɔw. Lɔw cä kɛ tuɔ̱c 7 day. Kɛnɛ lar ji̱ wanɛ mɛnɛ, kɛnɛ lar ji̱ wanɛ, cɛ lar Lɔw yɛ tuɔ̱c 7 day. Mäni ji̱ luaak mɔ ji̱n dɔ̱ŋ ci te thi̱n ɛ, ti thi̱n. Ti thi̱n. A wi̱cdu ca ram dɔɔr tɛk ram mi ti kɛ party kɛ jɛ, ti kɛ leŋu kɛ jɛ, i̱ tɛk kɛ agreement ikun i̱ wiaa thany, i̱ tɛk kɛ leŋu kun ɛ kɛ lam parɛ nɔmɔ. Kä dhɔr bi kual a wä dee kɛ lam agreement i̱ cuɔ̱ŋnikun bi bia lɔ wä ni yɛn ɛ kɛ. Bia lɔ wä ni. Mi a wec lɔ kä kua käp run. I̱ kɛ wee tɛ nɛy ti gaŋ dɔɔr. Yɛn i̱ cuarɛ run mat thi̱n. Inɛ mɔ ko̱r Riek Machar. Tɛ Riek Machar mi a rɛy lɔ kä. Tɛ Riek Machar mi a rɛy lɔ kä. Nɛmɛ cɛ peth ni yɛ. Ci mɛ cɛ gaat, ci Nyalieth. Ci mɛ cɛ gaat Kiir cɛ kɛ peth. Nɛmɛ cɛ peth ni yɛ. Raandu mɛ bi wee gaŋ dɔɔrɔ, i̱ tɛ raandu mi gaŋ ji̱ dɔɔrɔ. Raan mɛ jiön yɛ thil ruacdu mi go̱o̱rɔ. Mɛ cɛ lɛ ŋuaŋ ci na jiö tɛkɛ nyin i̱ banɛ rɔ̱ rɔ̱ an lɔ organize gölä i̱ tɛkɛ dunan mi a banɛ lɔ lat jiö ni ciɛ ji̱ luath ɔt. Ko ram mi te ni yɛn kɛ interest ciɛ kɛ gar tɔ bee kɛl kɛ ti kɛ ja̱a̱ŋ di cual rɔ̱ di ni kumɛ tɔ. Ram mi di cu ruacdɛ liŋ. Nuäärɛ kɛl. Duerɛ canɛ la̱t kä Nathir. Kɔn nuääri. Kɔn dholi jakä nyienkɛ kɛ dec kärɔadɛ. Tɛ ram mi la te nyuurä ciɛ ran nɛmɛnɛ kɔn ɛ nyɔk. Nuäärɛ kɛl. Te kɔn kɛ sick day ni̱n bäkɛl kärɔa ɛ do or die. Mi ci ram mi ku nuäär support lätni logo duŋ nuäärä ba nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö nɛmɛ ɛ ko̱r nuääri. Ɛŋu puɔ̱ci kɛ rɔɔdu? Puɔ̱ci kɛ rɔɔdu. I̱ ba wee ji̱ nuäär mi ci wee ɣän i̱ cualä kɛ luk i̱ cualä nuäär i̱ ba wee ji̱n gebeli gebeli bi ta̱ cunu. Ciɛ Kuoth ni lar jɛ wee baŋ dap ala nuäär. Mi go̱o̱ri wee bi wee Galuk ɛ gebeli wer kä Kuoth jiöni Kuoth ɛ jiö ɛ dap Galuk jiöni ɛ ŋa lar jɛ mɔ Galuk i̱ ba dap ala nuäär. Wer kä jɛn Kuoth ɛmɔ biɛ wä jiönä. Cuŋ no̱ŋ your nonsense. Lakin wer kä Kuoth wä jiöni ɛ Galuk. Ɛŋu curi ɛ jakä wä ba dap ala nuäär. Päk ɛ ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔ. Tämɛ cikɛ ben kakä Jalɛ, kakä Baidit, kakä area. Kɛ ɣöö within 2 day, within some 24 hour, dɔ̱ŋ ba bikɛ rum kɛ gat ɛ kɔn jɛ tin jiɛn kä Pajut. But mi ŋot kä Köpɛ, mi ŋot gua̱a̱k ŋot thi̱n ɔ, get out. Mi ŋot kä Laŋken, get out. Mi ŋot kä Panyaŋ, get out. Nuäär ɛ kɛl. Bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔ.